Algunos me han comentado que tienen problemas para reconocer esta palabra en inglés, thought, en una oración. A primera vista es probable que nuestra mente nos diga que esta palabra es algo larga para pronunciar, pero no es así. Su pronunciación solo consta de 3 sonidos. Thought. El primer símbolo es de la Z española, como en Zaragoza. El segundo símbolo representa a una A con los labios redondeados. A. Thought. Thought. Como ya deben saber, thought es el pasado de pensar y también significa pensamiento. Ahora veámoslo en algunas oraciones. Pensé que lo había visto todo. Si lo digo lento puede que suene así. I thought I've seen it all. I thought I've seen it all. Aquí ustedes ven que thought está seguido de una palabra que empieza con vocal. I. Cuando eso pasa, por lo general la gente lo va a pronunciar de este modo. I thought I've seen it all. I thought I've seen it all. Recuerden esta parte. I thought I thought I thought I thought I've seen it all. I thought I've seen it all. Esta es la típica pronunciación, pero es posible que ustedes hayan oído a algunas personas pronunciar thought como si empezara con una T parecida a la nuestra. I thought I've seen it all. I thought I've seen it all. Otras veces con una T como la nuestra y hasta con O. I thought I've seen it all. I thought I've seen it all. Esto más suena como el acento de esos gangsters que uno ve en las películas. Como dije, son pocos quienes usan esta pronunciación, pero es importante tenerla en cuenta a la hora de entender a otras personas. Yo les recomiendo usar la forma I thought I've seen it all. Pensé que era una buena idea. I thought it was a good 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 idea. Con el otro estilo, I thought it was a good idea. O con el otro, I thought it was a good idea. Lo he pensado. I've thought about it. I've thought about it. I've thought about it. I've thought about it. Con la otra forma, I've thought about it. I've thought about it. ¿Algunas ideas sobre eso? Any thoughts on that? Any thoughts on that? Any thoughts on that? Any thoughts on that?